E petishon ku a wòrdu hasí na nan, mirando ku nan ta profeshonalnan ku tin un full time tarea tambe, e petishon tabata ta pa nan perkurá pa e retonan aki por wòrdu surpasá i na e momento ku esei ta e kaso, lo nombra un, a nan mes, segun nan statutonan, lo nombra un direktiva nobo e ora i atrobe un posibilidat ta pa laga korte apuntá un direktiva nobo. Dikon, dikon korte? Segun e statutonan, pero tambe segun lei, si nos wak nos Burgerlijk Wetboek, korte ta e instansia ora bo señalá sierto kosnan ku no ta kana bon den un fundashon, korte ta e instansia ku lo por apuntá un direktiva nobo. I pa nos e ta hopi importante ku fondonan ta wòrdu aloká pa e fundashon aki por ehersé nan tareanan. E ta importante pa e tareanan aki wòrdu ehersé na un manera bon pa e muchanan ku ta ubiká ayanan, pero obviamente tambe ta importante pa e situashon finansiero ta bon pa tur e trahadónan. Anto esaki ta e motibu dikon e aspekto aki mester haña su debido atenshon. E ta un punto ku a wòrdu señalá dor di e afdeling di finansas na nos ministerio na e momento ku petishonnan di supsidio ta bin, ya rekeningennan ta wòrdu entregá, etcetera. Pero tòg e 4 mion florin ei, kon ta bai perkurá ku e no ta ei mas? Kon ta bai kit'é? No, mi mester bisa, tin diferente maneranan ku por atendé ku e parti aki, pero obviamente e ta keda na e direktiva aktual. Mi por referí na otro fundashonnan ku den pasado a haña nan mes den situashonnan finansiero kaminda retonan ta hopi grandi. FMAA ta un di nan, ku algun aña pasá, ora gabinete Wever-Croes 1 a asumí responsabilidat, tabata tin un debe finansiero enorme na FMAA, i anto e direktiva ku a wòrdu apuntá e tempu ei bou di minister Dangui Oduber a perkurá pa saña full e situashon finansiero, ku awor aki bo ta papia di un situashon finansiero saludabel na FMAA, te hasta ku a base di supsidio ku nan ta risibí, obviamente di parti di gobièrnu, ta bai konstruí e edifisio nobo di Stichting Hunto. Ke men e ta keda ègt e prerogativa di e direktiva di kon nan ta bai solushoná e situashon finansiero, pero tin diferente ehèmpel na fundashonnan kaminda e situashon finansiero tabata deplorabel, kon esaki a wòrdu atendé kuné den pasado.